Naibanggang sa papapagayam kagayam din manumanan iti oras iti panakaipingay dagiti sumagmamano damdamag malipog ka dagiti ulo dagiti damdamag lokal iti 371 nga estudyante nakaala iti spes wage counterpart iti Mountain Province. Iti na dumapay nga ulo dagiti damdamag Sagada Police nagpaabot iti Panagyaman iti RECU K9 team. Operasyon ti PRO car kontra droga nakaalay iti 50.3 million illegal droga uppat iti naaresto. Nalpasan iti 14 nga aldaw ang masinsin panangsapul akin ni Sofia Oria iti namnama ti pamilya agtultuloy. Iti na dumapay nga ulo dagiti damdamag iti doli MPFO nanginala iti amicable pannakasitelan babaen iti conciliation-mediation. Iti na dumapay nga ulo dagiti damdamag masapul mapasnek iti agtutubo henerasyon maipaganetget kadagiti roots da. Panagyaman iti Nueva Vizcaya para iti biag kalpas sa ti ronrono. Para kadagiti detalye dagiti damdamag dagiti 371 nga estudyante when the student beneficiaries manipud kadagiti naduma-duma ang munisipalidad iti Mountain Province ket nakaala iti 60% a wage counterpart babaen iti special program for the employment of students spes iti Agosto 21-2026 ijay Mayan Sports Complex. Dahito atulong kat panggap na at tumulong kadagiti estudyante iti panagbayad kadagiti gastos iti edukasyon. Bayat ang mga ipaimat iti napatag akapadasan iti trabaho ken gundaway amang pasaya at kadagiti nasisita ay skills iti lugar iti trabaho. Ni Governor Bonifacio C. Lacwasan Jr. akat nang impabilag na kadagiti student beneficiaries sa trabahoan napigsa agtalinaod ang nakatutok iti pagadalda ken ibtor iti anyaman akarit mabalin asangunda. Impaganetget mata iti kinapatag iti panangipatag wenno kinapatag ken mangipatag ken panangaramat anasaya ti gundaway na paaya babaen iti spes ken iti panagaramat iti daytoy akapadasan nakasmay sa atukad iti panaggunod kadagiti panggepda iti edukasyon ken karera. Ti spes ket program iti employment dagiti agtutubo nga mangipay iti temporaryo at trabaho kadagiti kwalipikado ken may kari nga estudyante. Babaen iti daytoy programa dagiti benepisaryo ket makagunod iti paglaingan makasusuro iti skills iti trabaho ken
arami di iti praktikal a kapadasan amang isagana kadakwada para iti masakbayan a trabaho. Iti na dumapay nga detalye na iti damdamag ini PCPT Bonifacio P. Fangad, Acting Chief of Police, agaramanda iti Vice Mayor Honorable David Taluson Buyagan kan Honorable April May si Pagadyan is B members MATPT wino mag member akat nakipagkita kadag iti personal iti RECU K9 iti exit call da kalpasan iti panagtulong da iti search operation para iti panakapukaw ni Miss Sofia Oria iti dumang Sagada. Iti na ito'y panagtitipon impakamo dagiti opisyal iti naimpusuan a Panagyaman ken appreciation da iti RECU K9 team gapu iti napateg at tulong kan suportada iti pannakasapul iti Sofia. Kas tanda iti Panagyaman mangipaida iti tokens of appreciation kadag iti membro iti teams kas panang bigbig iti dedikado a panag-serve kan contribution da iti search operation. Iti panakitinulong dagiti responders ket mangipakita iti napateg a papel iti bayanihan ken panagtitinulong ti panagsapul ken panangsalaknib kadag iti tattao iti komunidad. Iti dumapay nga detalye dagiti damdamag iti nakaala dagiti pulis iti Cordillera iti adado ngam 50.3 million apateg iti illegal a droga ken naaresto ti uppat a drug suspects iti nagpatuloy nga operasyon manipod Agosto 17 aging 23-2026. Nangarami ti Police Regional Office Cordillera Procar iti siyam nga anti-illegal drug operations iti daytoy a panahon. Agraman iti 5 marijuana eradication operations ken uppat a buy-bust operations. Iti operation naikat dagiti pulis iti 191,250 napno a dumakkel a marijuana plants, 100,049.74 a marijuana leaves, adaan iti fruiting tops ken 2,000 a marijuana seedlings. Naaladamot iti 0.98 grams a shabu. Agraman iti standard drug price of 50,352,632.80. Dagiti uppat ang naaresto kat in-classify iti police kas street level individuals. Iti kadakalan na panakaala ket nagapo iti Kalinga. Ang nagresulta iti panakaikat dagiti marijuana plants at tinansya 50.2 million iti pateg na babaen iti standard drug price. Iti Benguet na ala dagiti pulis iti illegal a droga na pateg iti 135,968.80 ken naaresto ti maysa nga street level individual. Iti Baguio City naala ti droga ang napateg iti 6,664 ken naaresto dagiti 3 nga street level individuals. Kuna iti Procar apasat dagitoy nga operasyon ti agtultuloy a kumpanya kontra illegal a droga babaen iti napagtalinad a law enforcement operations, intelligence gathering ken panakitinulong kadag iti partner agencies ken komunidad. Iti na dumapaya detalye dagiti damdamag iti Sagada Mountain Province nalpasan iti 14 nga aldaw ang masinsin a panagsapul ken 17 anyos a Sofia Isabela Magalgalit Oria nang sakop iti nga ni 1,600 hektarya iti Sagada. No pay kasta saan pailang ang nasarak ken awampay iti naala a breakthrough ang namnamaan ti pamilya ken komunidad. Nalpas iti Sabado iti yugto iti Field Incident Command from ngam agtalinad nga aktibo iti Emergency Operations Center wenno EOC iti Sagada.
tapno itultuloy ti koordinasyon, panagsubaybay kadagiti mapasamak ken mangipaay iti suporta mainaik iti panagsapul. Sigun kadagiti opisyal iti ili, daytoy a panagbalbaliw ket pasutlaang iti translation iti wagas iti panangimanihar iti search operation kung saan akay papanan na nga nalpasan ti operation ni Sofia. Iti may ka-14 nga aldaw iti operation 89 na responders ken volunteers nga nangibingay iti 17 at teams iti nangaramid iti panagsapul kadagiti natukoy a lugar ken posible a ruta. Pinalawa pa iti operasyon iti kakanipawan, kiltipan ken tatayaan. Naipatulod mo dagiti search and rescue dogs sa aninong Rocky ken Jake agraman dagiti handlers da. Tapno tumulong iti panagsapul kadagiti lugar ang narigat at danunan. Agtaltalinan nga aktibo ti EOC bayat ang mabalinlata nga makipagtinulong dagiti residente kan volunteers iti panagsapul babaen iti panakikoordinar iti Sagada NDRRMO para ti umiso a deployment. May dawat mat iti publiko a dagos nga report kadagiti umiso nga otoridad ti anyaman a mapagtalkan. Nga impormasyon wenno bambanag ang mabalin ang makita makatulong iti panagsapul ken Sofia. Uray na pasen ti masinsin a field operation, agtutuloy lata ti namnama ti pamilya dagiti responders ken intero a komunidad ang masarakan ni Sofia. Iti dado mapay detalye dagiti damdamag iti doli Mountain Province City Field Office tuli MPFO ket nabalin anang idolo iti amicable settlement dagiti duwa dating empleyado ti G Brothers babaen iti single entry approach wenno SINA conciliation-mediation process. As pa sa ti settlement agreement, naganamong dagiti partido iti 200,000. Ang pangkabuklan a bayad kas full settlement kadagiti money claims dagiti trabahador ang nagtaod iti napalabas a panagtrabaho da. Agraman dagiti saan ang nabayadan as sweldo, separation pay, overtime pay, kanda dumapay ang mainay claims. Iti sabali pay as sina conference ang naaramid babaen iti Zoom. Nagresulta na ito iti settlement iti 18,400. Anang mangrepresentar iti naurnong cash bond iti may nga empleyado iti Multi-Shield Security Services Incorporation no MSSI. Tinasao nga kantidad kat na ipatulod babaen iti money transfer service kalpasan a binigbig iti employer at cash bond kat saan naideposito iti kapo iti saan husto nga information wenno impormasyon manipod iti napalabas nga administration. Dagiti trabahador kat babaen iti bukod a pagayatan da nga mga perma iti quick claim na-release iti sango iti dole MPFO. Amang panaknak ang napaganamo nga kat inaramid da as siwaya-waya ken awan iti pamaksang wenno pamwersa. Daytoy a settlement kat mangipakita iti agtutuloy a commitment ti duli nga mangitag-ay iti nalaka a panakadanon iti labor justice ken iti natal na a wenno panangiresol kadagiti di wenno panagkikinaawatan iti lugar iti trabaho. Iti daddo mapaya detalye dagiti damdamag
Iti proud tuwali ani Sir Joseph Madiwo kat mangted inspirasyon kadagiti agtutubo nga mga wat mangipatag iti pamilyada, kultura ken iti lugar ang nagtawdanda. Impatang iti ni Madiwo adag iti tradisyonal akawas ket saan lang at dekorasyon wenno kasuotan ang mausar lang kadagiti na isang sangayan nga okasyon. Para kinkwana daytoy ket napigsa apan na kay panangipakita iti identidad wenno identidad, kultura ken pakasaritaan. Kinunana iti panagkawas iti traditional kasuotan ket saan lang pang-display no di ket panakaipakita no adda at tribo iti iti pagnaedan masapol nga panatag tayo wenno ipanatag tayo daytoy gapo ata daytoy ket mangipakita iti sadino iti nagapuan tayo. Inawat naman ati moderno fashion agraman dagiti popular brand kas iti Levi's ket napasuten iti inaldaw panagbiag ngem iti panagkipag-inayon kadagiti moderno trend. Mamatiso na masapul met ang mapapilag dagiti agtutubo nga mangipateg ken mangisuot iti traditional akawas ang bagi iti nagtaudan ken kultura da. Nalaka nga napigsa iti mensahe na iti progreso ket saan wenno kay papanan na liplipatan wenno lipatan tayo asa dino iti nagapuan tayo. Babaen iti naindaklan panagkawas iti tradisyonal kasuotan na dagiti agtutubo ket makatulong iti panangsalaknib ken panangitultuloy makita. Maipateg ken agbiag ti kultura saan laeng para kadakwata no di ket para kadagiti sumar saruno ang henerasyon. Para ken Madiwo iti panataga iti roots ket saan lang panagkawas iti tradisyonal kasuotan daytoy ket panangitultuloy iti istorya ken tawid dagiti kapuunan tayo nga ipasdek iti masakbayan. Iti dadumapayat Italia dagiti damdamag iti ngan-ngani asang 10 at tawen iti runruno gold project ket nagbalin amay sa kadagiti karunan nga mangpapileg iti ekonomiya iti Quezon, Nueva Vizcaya. Manipod iti nang rugi iti commercial operations iti 2017 ti mina ket nakaproducer 80 billion a piso a buwis nakaparswa iti rinibo at trabaho ken nang tulong iti panakapapintas dagiti kalsada, eskwelaan, serbisyo iti salon at ken programa iti komunidad. Ngem iti panagasideg iti proyekto iti plano na panagsira iti 2026. Gapo iti panakapukaw dagiti ore reserves ken panakasuspendi iti exploration activities sumango ti probinsya iti napateg sa ludsod. Gapo iti kinapateg daytoy translation inadal ti Provincial Planning and Development Office PPDO dagiti socio-economic and development implications ti panakasira ti Ronrono Gold Project. Ipakita ti atal dagiti karit asangwed ken dagiti guntaway mapalin mapagpartuat iti mas napigpigsa ang nasustainer ang lokal ang ekonomiya.
Dagita pa lang dagiti damdama ka maipingay tayo tatanay pagmanangal daw kata kayo aming gawan labas sa itinangipingay ka dagiti damdamag awan sa bali siyak ni Manong yu Araf Gagayam.